La France avait pourtant un temps résisté. Et puis, petite phrase présidentielle cynique après petite phrase, le bruit et les odeurs, la guerre à la racaille, les sans-dents, les je vous emmerde, le mépris avait fini par s'installer. Chacun pour soi, les places dans l'arche de Noé seraient comptées. Les plus riches avaient fini par s'emmurer dans leur forteresse dorée. Les plus pauvres avaient tenté de retrouver le goût de la liberté, de la fraternité, de la solidarité. Le petit peuple de France vivait du système D, peuplade primitive et résiliente au progrès. Il ne s'en sortait finalement pas si mal. L'argent n'avait plus de valeur en dehors des cités qui lui étaient interdites. Ailleurs, le troc et l'entraide, partout s'étaient imposés. Seul face à la mer, le vieil homme avait depuis longtemps rompu les ponts avec l'humanité. Encore ce soir, il déclamait. Mon ange, mon amour, la femme de mes jours, ma pâleur beauté, mon île de sable blanc, mon escale des plaisirs, ma femme, ma nourrice, mon amour amoureuse, mon délice, mon supplice, mon manque absolu, mon âme, ma conscience, mes rêves d'inconscience, demain je te promets, demain je mourrai. Attends-moi encore une nuit, ma princesse d'amour, ma reine de tous mes jours. La mer, à cet instant, retenait toutes ses vagues pour cueillir en sa surface devenue lisse le dernier souffle du vieil homme. Le ciel était devenu miroir orangé. Sur l'horizon de l'Occident, la partie sommitale du soleil doucement disparaissait. À cet instant précis jaillit le rayon vert. Le vieil homme n'eut pas le temps de le voir apparaître. Laser concentrant toute énergie de ce grand soir. Laser, faux de la mort, venait de l'emporter. Camille a ouvert la porte, et dans l'entrebâillement, il distingue clairement son chemin vers l'au-delà. Vers le vert iris de ses yeux, vers espoir de recoller enfin sa bouche. C'est là. Bravo.